Kedamtang preniphaing ko rahiniarni CPI ML HPC KSA KANCA AISA RYA Nirman Shramik AICCTU asongatum di Mahasau Autonomous Council pen umrang solong lialong mining project amen pen Adani company aphan 9,000 bighas alongle kepek ponji po di malong an kahumridam padodamlo Bangso kahumrida mahut ke thek damlong atengke hako pen kedo karbia rong barim hemrit biri bithum kangchotang rong troxy karbia rong along le phelang anta chi utekang nangpo lasi rong rup ki thir tangajo rong kachu kim tangajo anta ki tharli etji pu asailong chedon dun thekthe bangso puthak sodak pen pin remponlo lapen prabjin pen BJP rat pangriatum lapusona saikedeng ington serak nangji pusi pherangkia melong pen ki hang padu CPI SPC KSA KNC AISA RYA Nirman Suri AICCTU delegates team hinten so along pale kasi hada di Mahasau along 9,000 bighas company aphan so mining project amendment ketek pondiapan ada jasmet pet buton Adani so company adu betul masih di pondiapan ada di Mahasau Autonomous Council lapan Assam government bermake already agreement gawe tanggal non ujal kita yang nomor ko alam mo kasi halaso awar ditum katowe damsi bumida bo rong so bim chitong monglo kasi halabang so along ditum hinten bangso team along pen nili mena mat CPI ng this party committee secretary lapen de putimang GP KNC general secretary sumit timung president KSA lapen de agency timung KSA company group lapen karbiang long agro singhason kondomong along but Assam Gulf Mine and Mineral lapen de kar ambong MOU kacetok from that adro ako ko karbi atum umrang solong karbia kheatum kedo rong troxia rong amen lapuson henlo boro lokhindong tharbilangso choto lokhindong chekso langso siki langso choto lobang lapen boro lobang arong aratatum si kisung chetong nangpo Adani company aphan longle ke peka menpen rong rup ki thirtang rong barim hemrit kang chotang along le phelangsi rong aratatum chi ote kang nang popu alam karjulong penta ningdu galam hako ko pen kabochia rong si ke tharle jipuke mentu neta CPI ML HPC KSA KANCA AISA RYA Nirman Shramik AICCTU asongatum chedon thekthe Lason thak thaksi Singhason Khonbamon Anglong Alongta BJP ke Japon ke AAC pen Assam Gulf Mines and Minerals Angbong MOU kachetok pondera jok hako pen ke dobarim lang biriga thoi Singhason Porbot lapen Khonbamon Anglong pi adungarai karbia rong ke do an ke tharle pon thaija phan pangcheng bomlo lasila bangso sai setame prabjin pen ington nangji pusi pherangkia me along CPI ML HPC KSA KANCA AISA RYA Nirman Shramik AICCTU asongatum ke hang padupon sisi nintu memeke lahenlo lasila so sarkar tumditu di Mahasau Autonomous Council akan Assam Government Mines and Mineral Department akan ke laso corporate Adani laso corporate approve pen MOU cetok kuno alang tum list lagi pi kuno laso kan intom sini kali produk ke hala da kan itu borong pani di Mahasau isikan a constituency karbia tum laso angho isu ta mela bang ijo pela bang ke habitat ko si soni sombha alam silada si kisu mo bang lo si longle kan tamil to bedo ko displace ko karbia ke ko masih displace ko non do ana longle enjoy ko na habitat ko land right mana 6 schedule area si ko bang 6 schedule council ko si ko bang News report Harsing Ronghang KTV News